Tu ah hin numi kan si tikah khi tio, khimi khi nitin kan iang lo ah khan tu shidan nan feh, tunai ah tla shidan thu kha nan run sim ti. Cule tunai ah kha sleeping bag tla kha, ti bag tla kha nan run rel i, dil nan dil ngam cia lo bang i, dil ngam vek thawk do si, dil ngam lo vek sin nan um i, asilen, tekhinak ah zan nan it ah puan si lo in sleeping bag si bang ta sela, iang tin ha, iang tluk nan hrangah simpi maw? Timi te kha, asilole iang vekin nan ṭulsam mi kha, iang vek si timi te kha malte nan run sim sal thei pei maw? Aw, sleeping bag ṭul tinak cu ṭul ko, ziangahtile shidan feh ti vek ah inn sungah it lo caan tla um ṭheu i kha, khami ṭheh le hmai ah tinana cu meisa le hmuah thei lo si, khavek caan ah cu kan ṭul ko. Khavek caan ah khavek um le cu shidan pawl hrang tla ṭha a simpi, kan hlum tla kan hlum ding, mi ṭheh le dai tla kan ngah lo ding, hlum ten kan it thei ding ti si ko. Sima Olivia, nangmah nih teh khami thu ah bet duhmi na nei maw? Nei hran lo. Kan nau le hi shidan, Laitlang thlatang khuasik cu theih vek khi si maw, an khua khi a sik zet ṭheu i, sleeping bag te thawn an si ahcun a hlum ten a sungah an kual thei ding i, an colh caan te ah ihhmuh an thaw ding ti kha. Numi kan si tikah khin pa hnakin khi ṭul hleice cuang khi tampi kan nei i, khivek ah khin kan ṭul hleice cuangmi tete pawl kha tunai ah tla malte cu nan rak rel ko nain, ziang tluk ha, ziang tluk nan ṭul timi te kha nan run highlight thei sal pei maw? Te Boih, nangmah nih run rel awla ṭha ding e. Aw, kannih cu nunau kan si tikah mipa vekin ti kan hmun ka ti feh ding len feh thut ti le tla ngah lo i cun thilri tla ṭulmi tla kan nei kan i nunau kan si tikah kha cun yang ti ding, aw, kawr sung hruk ti vek tla, underwear ti vek tla hi nunau hrangah cun kan ṭul zetmi si, cun ina, aw, si, a tin dano period ti vek kan nei caan ah tla kha vek tla kan ṭul zet i, cun shampoo ti vek, sapian lotion ti vek tla hi kan ṭul ve zet. Kha vek, si mai ko ti vek cu. Siko vek duh maw? Siko yang han na ṭul ṭheu mi. Sam ṭonnak tla kha, sam ṭonnak tu tla sam na phiar i, ṭonnak um lo le cu ngah lo pi ti. Aw, ngah lo. Lo le hridai hrawnghrang lak i ṭem ṭul ding wal ti. Sima Olivia, nangmah nih run bet sak ko la ṭha pei cu, detail deuh in. Ole, oi. Si khami an nunau dan ra ti vek caan ah khan cun, ṭul bik pawl kha cu bawngbite khal tahṭhimnak mipa hi pathum ciar ti vek kan zem hmanah kan nunau kha cu panga ti vek hrawng in khin zem kha a rak ṭul ding i cun, mipa kha cu banian in kha a ngah top ding i nunau kha cu a sung i bawl i hruhmi khal kha a rak ṭul ve tho. Cule, khimi period caan lawng si loin hitin shidan an feh caan ahcun daily pad te tla kha ti kan thei sehla cu duh um zet ti vek kha si i, cule an sam, nunau cu mawi kan duh i mawi duh lo khal cun rak um ve tho i, khami khal hmansehla fai tein an sam kholhnak tein shampoo te cun, an lotion tete tal cu an neih ahcun a ṭha zet ding timi te kha sisehla, an ṭul sammi ahcun a rak tam viau ko. Nain khimi an basic need ahcun thlatin ta ti lawng si loin daily pad tla an ṭul ding. Cun shampoo, lotion, lip balm ti vek tete hmai hnih tla an ṭul ding i hmursen cun thuh tuk lem lo hi anih pawl hi, nain neta le cu hmursen thuh tla zirh an ṭul deuh ding a bang si lungawi. Ok. Siseh law, cucu, cumi pawl kha si i kannih mipi pawl nih khan tu i khimi nunau ruksaih kan ti pei cu awlnak in tio, kan nunau i kan a sung i kan ruksaih te khi fang 10 fang 20 in a lei theimi si. Ti, himi India ah kha fang 10 fang 20 ih lei theimi si. Cun tui an simmi rero hi man tampi man tla a si lo, fang 10 fang 20 te ih a lei theimi si. Leikil kip ih ummi pawl, fang 10 fang 20 te kan thawh khawm ahcun maw, kan ralkap numi pawl ih an ṭulmi hi olsam tein khan kan phih theimi si. Curuangah tu ah sleeping bag tla hi minung pakhat nih 50 ciar kan thawh ahcun ih numi ralkap tla tampi kan nei lo. Ih khimi ziang kan ti ding, pakhat in 100 pau in cin hrawng ke kan numi ralkap tla kan neimi si. Minung 100 nih khan sleeping bag hrangah 50 ciar kan thawh hmanah khan sleeping bag pakhat ciar an nei theimi si. Cuvekin khan fang 10 fang 20 te kan rak thawh khawmmi nih khan tui an daily ih an ṭulmi, nitin an ṭulmi, nitin ih an hman ṭulmi pawl kha ngah theimi khi a si. Curuangah khan himi hi ziang kan ti ding, tuzan caan ah hi a hleice in numi pawl hrangah ti ih kan rak aunak khal kha himi hi kan pek dah lo maw si ti le, pek e, pek tuk pante ti, pek tuk pante. Asinain himi mi hrangah kha khi ziang kan ti ding, a hleice in kan fulfill thei pangah an ṭulsammi, numi pawl ih an ṭulsammi a hleice in kan fulfill thei pangah timi ruahsannak thawn in tuzan caan ah hin kan nu ralṭha pawl hrangah ti ih fund kan rak hawlnak kha a si ih, pakhat te mipi pawl tla ngaihthiam ka rak dil duhmi cu kan nu ralṭha pawl hi ral do lawng an thiam ih, shidan feh hi an thiam ih, ṭong lampang hi an thiam lo tuk ih, ṭong thei ciamco hi an um ve lo tuk ruangah kha nan rak theihthiam dingah hi ka ruat ih, ziang khal a si le nan shidan experience zo tui nan khi hlan lai MJ lai ih nan experience mi pakhat te non hrawm ve awla a ṭha ding ka ti. MJ ṭat kong kan lak lai ah nannih te khuitawk ah nan rak um? Yung ah kan. Te Bawite. Kei cu kina kan mai u siar ram ah si. Emily te. Oh, yung ah tho tho. Ziangtin nan rak ansa khami MJ nan lak lai ah? Yung ah tive kan um ti a bang nan kan bawm thei tawk kan bawm thei lungawi, cu lungawi zia kan i ṭheh le, thei dah lo mi tla kan thei ban i, shidan an feh tik le, ziangtin so um ding tive tla le kha kan thei thiam kan i ṭheh le, thiam lo mi tla kan thiam, upa biak pawl kan i ṭheh le, minung mina ziangtin zohkhen ding tive tla le kan thiam i, tive. Cumi lai ah kha cun ti shidan na rak feh lo i tu shidan na feh si khoi. Ziangtin ha na khansa tu ah the? Oh, kan feh i, kan feh ni ah zingte kan tho cu, kan tho i a dai tuk i, oh, kan yebo pawl te an dai dan ding he ka zoh ngai i, ṭing longlong si cu si, meisa le an hmuah thei lo. Yes, na run bet sak pei maw, Emily ṭongmi kha? Aw, le, khimi Emily tla, Suikuk tla, MJ Falam Ṭaihpuai la kha ka kiangah himi MJ office ah khan Dawshaw an um i Women Unit tin kha, khami in khan kan rak tuah i Emily hi Sephet lam FBR lam in tla khi training a ṭheh. Cule Suikuk tla FBR in training ṭheh thotho an si. Cule an pahnih in sniper ṭheh veve kha an si. I MJ lai ah khan cun keimah kiangah khan zung ah MJ office ah Falam khuasung kan ti pei cu ti. A khuasung ṭatkung thawn meter 100, meter 300, meter 400 kiangkap hrawngah khan kan um rero. Cule a ṭul sile, cerek ṭul an ti sile, bike thawn annih khal an feh i an va kuat ti vek kha si. Mina a um khal le kha an feh i, annih FBR in khimi life saving ti vek khal kha zir an si tikah a suk a sau ah an tlan ko, an feh i hna an ṭuan thei tawk kha cu an ṭuan. Cule khami lai rengreng in kha drone training kha an kai i annih hi tu ṭum ah hin drone an mawng thei, an feh thlang a si ti. Khami MJ ṭatkung kan lak rero lai ah, Falam khuasung a khua lai ah khan drone training kha an rak kai rero phah thawn a ṭul dan dan in kha annih kha hna an ṭuan rero si. Khimi ziang lo shidan nan feh thu kha in von sim i. Yebo pawl an, yebo pawl an timi. Si, kanmah nih kan feh taktak si, ralring dan tla kan thiam, kami cia le hmailam ziang tuk a har timi tla kan thei timi te si ko. Sikuk te, shidan na feh taktak tikah ziangtin? Keimah ka sinak ah cu shidan nunau ka si ko na, shidan ka feh ve thei tikah cu ka kung, ka por awk, ka ti pei cu ka kung awk. Ziangahtile kan rak lut rengreng ah cun khi shidan feh i ral do duh i rak lutmi thluh kan si, nunau kan si nain, nunau khi cu meithal kai i shidan feh taktak ti vek khi a um tuk lem lo nain, kan ti thei tawk ti pei cu drone lam ah shidan kan va feh thei, ye bo pawl kan bawm ve thei, ka kung awk mah le mah. Te Bawi te. Ti kanmah ngaingai kan rak feh tikah khin kanmah ye bo pawl kuchin sannak tla kan nei cun kan rak har dan tla kan hmuh cun a si. Kan hruaitu pawl tla in kanmah in kan nunau ti lo in in rinsan in kan fehternak pa tla kanmah tla kan lung awi ka ti. Cun ti kan va feh, kan ye bo pawl rak har dan le cun kanmah lawng si lai, an tlunmi ti vek, i zan i bo khawm lo in rak um ti vek, ei in rawl ei zan tla nei lo ti vek an um tla. Kanmah tla in khatin kan kuchin sa thei. Ṭui cawng kan ti ve cu. Si, an feh i, kei report ka dongmi ka ti ding i video footage pawl ka hmu sal ti vek ah khan, aw, himi kan CNDF numi pawl hi, himi tla hi an ti thei si maw ka ti, drone bomb an va thlakmi ti vek pawl kha kan hmuh tikah kan ralkap pawl, an rualpi pawl ka ti ding ti hmailam i ral a do rerotu pawl hrangah tampi an va bawm thei, an va khamsak thei timi kha ka hmuh tikah ka lung khal a awi. Cule numi pawl a hlan ahcun ti vekin dunglam lawnglawng i um, zung i to, rawlsuang lo le tanshi tuah lo le khi vek ding kha deuh khan kan ṭawlhlan i mindset ah khi a um deuh a bangin ka thei i, cun nunau hi ralram an feh duh ahcun, meithal an kaih duh ahcun kaihter ve ding training khal an ṭheh tlang ruangah ti kha si hmansehla, kan ralbawi pawl nih kha an farnu pawl, an fanu pawl kha an hnia ca kan ti pei cu ti, a cian deuh si an ti kha len an feh duh hnu cu fehter ko aw, ti khan kan ti aw i, mitu i ka rel vek hmailam i revolutionary numi pakhat i a rak relmi ti. Tui ṭawlhlan i ah shidan ah nunau kan feh lo, ral kan do lo a si len, neta kan tun din dingmi society pi hi mipa pawl i a ṭulsamnak lawng hrang men i society pakhat kan si thotho ding ti kha si tikah, kei cu khatin kan ti tikah mipa kha kan va piang ciamco lo le kan duh lo ti kha a si lo, mipa i thuneih kan duh lo kan tinak kha a si hrimhrim lo. Asinain anmah i duh zawng lawngin hni lawng veng aw, na sam tan aw, na sam sau seh ti, sam sau khi a hrekkhat hrangah cu rak har zet i, tabua cu khavek khal mai taksa par i sam siseh, umtu dan siseh, hnipuan hruh dan tiangin siseh, anmah i duh zawngin kanmah minung kan si venak kha pekpin in control dingmi society men si kha si loin, anih khal an duhmi an hruh vekin kannih khal in khi Kawl ṭawng sang sehla a ka let lomi, zohsia lomi a si tak ahcun kan hruh duhmi kan hruh ve ding i, kan sam a sau i kan kholh dan kha, ziang ka ti ding, a harsa a si le kan duh le kan tan ve ding i, annih nih tan hlah tiin control ciamco ti vek mi society pi khal kha a rak si lala ding kha duh a um lo viau i, cunah tu vekin kan naunu pawl anmah khal in an duhmi an paih khal a simi shidan ah anmah rori himi hi ṭawlhlan i ah nunau pawl an va tel thei timi kha ka hmuh tikah tunai cangan tu i a run nganmi khal kha, aw, numi khal in voice timi le numi khal in mai kan ya paing khuin basic human right kan ti ding maw, basic women right kan ti ding maw, cumi khal kan do ve a si timi le hmalam i a phi kan suah dingmi, kan society kan tundin dingmi ram khalah numi pawl in kanmah ih kan ṭulmi le kanmah ih zalennak le kanmah ih kan ရပိုင်ခွင့် tivek khal ka ti ding hi ti, cuvek pawl khal kha kan tuah theinak ding right kha a ra suak vivo ding ih, atu ih ral a do rerotu kan numi pawl khal in himi vek pawl an ruahnak ah khal anmah ih an rak domi, anmah ih tu ih thuanthu an ngan reromi in hi thuṭha a suak dingmi pawl ah khan thuanthu ngantu an tel ve a si timi kha ka run rel duh, ka lungawi.